Kuv mas yog ua, muab hais los no ces yog cov kwv tij peb cov tsis paub nyob hauv ces kuv yeej hais rau tag tias qhov kuv hais no yog tias kuv tsis xav kom, kuv yeej tsis xav kom sai tau rau kuv no, kuv thiaj hais nej, nej tuaj mas nej hais yog tias kuv kam no ces peb tsuas pab li uas nej mus ua neeb rau lawv xwb. Ho yog kuv tsis kam no ces peb los peb ces rov qab mus tsev lawm xwb no ces lawv ib txhia mas yeej cem tiag peb tug hu peb tug muab lawv phaub ntxias li cas xwb. Ib txhia mas lawv hais thiab tias ib tug tij laug thiaj muab tub thiaj los, tub thiaj los nqa rau niaj sab, xav tom tab sis nws yeej tsis tau qab, twb hais tias los ces nws yuav tsum kom los mus nrog nws hauv dej los, es qhov Nyab Laj tau tias nws hnov kiag tias peb yuav muab nws, muab lawv tus kab hlawv ces nws lawv tu siab nws coj mus rau ho zam khib rau lawv no ces lawv tsis tau tu siab. Tsis tau paub, tsis tau paub. Tsis no mas yus no ces qhov loog. Ib teg uas dab tsi tuaj nkaug pem tuaj. Li vwm ntov peb tes no, dej niam tas koj li vwm ntov peb tes no. Li vwm ntov peb tes, li vwm ntov tau. Tab sis mas yus tsis nim yuav ua tus dam viaj na. Na yog yeej yog tshuav li vwm ua, muab nej ua los, yog tshuav li vwm hais yuav tau. Yuav tas, lawv tsis nco tsis dam viaj mas lawv Neb los hauv dej, lawv tsis ua cas, xav mas wb yog los tid mas kuv yog, wb yog tias wb sib tham lus los es sib tham es kuv zam khib kom lawv hiam mas li cas ho lawv los lawv ho qhia tias kuv ua mas los ua li qhov mas xav li cas no ces kuv tsuas tias coj los lawv zam khib coj los no ho rau nrog nws tham, nws kuj tsis muab dab tsi. Ib tug kwv tij mas yog li kuv hais tsis li vwm mas yeej tsis, tab sis yog lawv cov los no yus zam khib mas tshuav nom neeb hab nom nyiaj lawv kom kuv zam khib mas vim lawv hais lawv xav hais cov nram thiab lawv mas yog lawv uas muaj, hais lawv kom lawv, txoj kev no peb tsis ua tshauv tau mas lawv, peb cov kwv tij mas lawv kuj ntshai lawv kuj paub tias qhov no lawv kuj tsis hais li cas. Zam pov xwb, yeej lub dej xwb. Tsis os, zim no lawv muab ua vaj txhiaj ua nias mas tseem npam no yog no. Tab mas cia ob teg kuv xab no, ob teg xab no, ib teg no, ib teg no qhov twg? Dev xwb, peb cov kwv tij lawv twb muab ntiab ob peb zaug li. Thaib yus xav qhov ntawd, tias yus xav nqaim ib yam nws mas yeej cum, nws ua nyuj tuaj yus tom. kuv yeej cab txeeb kom tawm mus no tab sis mas kuv mas kuv txawm los nrog lawv tib yog qhov neb nyob kuv mas kuv nyob kuv thaum mas koj twb tawm tag lawm dab tsi kuv los txeem tib xwb no tab sis Koj tus koj mus khe noj Yawg mas yog yawg tsuas lam tso thawj mas yawg mas yawg tsuas tso thawj yawg tsuas hais yawg yuav rub ntsej kom kuv no mas yawg tsis tso mas lawv tsawg tug rub ua yawg yeej tsis tso no. Tab sis qhov no mas yog lawv tsis yog ntaus lawv muab kuv rub kom kuv khiav los mus xwb no. Kuv mas lawv mus kuv tiab kom khiav xwb mas Nplooj mas Nplooj tseeb kom wb ua ke xwb no mas Nplooj thiaj xij tuav kuv sab tes no tsis tso ho txiv leej mus haj qhov kuv sab tes no rub tseeb kom kuv khiav xwb na, tseeb kom kuv khiav tawm hauv mus xwb no. Mas Nplooj yuav tseeb kom Nplooj yuav tsis ntaus. Nws tau tuaj tag peb yog li hais kuv mas kuv ntsia tsis pom los yuav mus khawm no mas tab sis yawg thaiv xwb os. Thaiv tib niam tias ntau ntau tag kwv mas yog koj ntag no tab mas yuav cov cawm pom tom qab tuaj xwb no. Tab sis yog tsis raug kuv yog muaj Nplooj thaiv kiag xwb na. Nplooj yog tus thaiv kuv xwb, yog tias txhob no mas tej zaum kuv ua mas ntaus ntaus tab sis yog yawg thaiv mas kuv leej yog lawv tsuas lam yog teg yam taw xwb, kuv tsis saib yog leej twg tab sis kuv yeej pom li qhov Txhob tus tuam los ntaus kuv ob teg tab sis ib teg ntaus ib teg kuv ntawm no tab sis Nplooj mas xij do li no, Nplooj xij kuv, kuv tias koj los mus no, Nplooj xij kuv rub kom mus nram txoj kev no, tias koj los mus tod no wb xij xij rub no. Yog no txhob tus tuam ntaus tuaj no mas ho tsis raug kuv ib txhom no rau cov plaub hau mus tab sis. Kuv mas tsis tuaj tus niam, tsis tuaj tus niam, Ob teg, ob teg no, ob teg no, ib teg pob tw, teg pob tw no. Kuv tsis sau, neb mam sau, qhov no lam tsim. Yog tias sau lawv tes xwb, yog tias yuav sau mus rau lawv đại diện tỉnh no ces muab sau ntawv maiv rau cov duab xyaw. No ib lam tsim, tias thiab tsim. Kuv maiv rau npawg Yeej Hmoo mus thu tab sis nws Yeej Hmoo mas yog ib tug nyob ib cag mas ntshai tsam nws kuaj los ho mas ib ntsis lawv ho los ntaus nws los kuv haj tsis muab kuv lub maiv rau. Qhov thaum kuv tawm tias nws mas Yeej Hmoo npaj siab kuaj no mas kuv yeej yuav muab kuv lub maiv rau nws no tab sis kuv xav tau tias nws yog ib tug nyob ib cag tuaj xwb, có thể ib ntsis lawv tej thaum lawv ntaus tuaj mas lawv nws ntaus mas kuv thiaj tsis muab lub maiv rau nws. Koj nws yuav heb. Kuv tij laug, ob tug li yog kuv tij laug ib tug yog Pov, ib tug tus Pov tab peb hais Pov, ib tug Vaj Txhiaj. Vaj Txhiaj, Pov thiab Vaj Txhiaj ntawd yog. Thiab kuv tsis pom koj tias Hov Ncaws Tsheej hab no xav tias no, Hov Ncaws Tsheej hab. Plaub tug, plaub tug, Txhais Cheeb thiab, Noj Tsuj thiab, Hov Ncaws Tsheej thiab, Vaj Txhiaj hab.